A sawt ti kan zo ding si la ṭha ka ti. Inkhawm kan sawt ta lo kan ṭin ta lo ti awm chun maw le. Vawizan chu last night a ni ve ta le kan hin ro sin. Le, Pathien pang hla sak ding hla rei zet ka kum nuom a. Pathien thu hmun Pathien ka tak chu zo a, ka lei ka ding si la ṭha ka ti. Zawlnei Isai lekhabu, bu 52-na, chang 1-na tieng, chang 1 le chang 2-na tieng ka ta, chu zoa Genesis bung 37-na chang 3 tieng ka ta, chu zoa ei hma kha, ka sak ding ka lei fiel lo, ni raw se. Aw Zion, har la, har la, i hratna indaw rawh. Aw Jerusalem, ko in tieng, i silfen mawi takhai chu inbel rawh. Tuta chen chu sertan lo le mi kawr che chu i sunga lut a awm si naw a. Aw Jerusalem, pilvut i kai kha inthin rawh. Tho la, ṭhu rawh. Aw Zion naunu, sala um, i ringkhupnahai kha sut rawh. Genesis bung 37-na, chang 3-na char. Chun Israel chun Joseph chu a tar tieng nau a ni leiin, a nauhai po po nek chun a hmangai lem a. Chuongchun Jakob fuol rawng tam taka thil a siem pek a. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Tunin hla, Elizabeth hla sak ding lei fiel ka ti. Iengkim Lalpa hriet i tlang hlan ka tih. mi siem pek a, vawizana inthana hun hmang hian mi siemtu Pathien chu a hmasan panin raw se. Kohranhai lawmthu hril ding tam tak um sien la khawm, a inkhawm ni sawt tak lo fe ta leiin a bawk bawkin lawmthu kan hril ve ni sien la. January ni 15, kum 2023 khan Rengkai khaw sunga hi lai Rengkai Wesleyan Kohran rawngbawl ding le hi lai session inhawka rawngbawl dingin Pherzawl-a inthawkin kan hung lut a. Ni 15 hi lai hin kan hung lut ṭan a. Vawisun hun chena February ni 1 min chuongkai tir a. Rawngbawlna ṭam hmang zo loa rawngbawltu fang chang dan, rawngbawltu ṭam hmang zo loa mani umna insawn ṭul tam tak a um lai a, Lalpan ṭam puitling thei a, puitling a, hmang zo thei a mi siem leiin Pathienin ropuina chang raw se. Chu khela chun Rengkai, hi lai Rengkai Wesleyan Base-a rawngbawlna kan nei hun sunga rawngbawlna, ṭawngṭaina, mi san zing le thil peka mi thlathlam ngai lotu kohran mipuihai, in renga chunga lawmthu ka hril ni sien la. Rawngbawl dan ding lampuihai remchang tak mi ruot pek a, rawngbawlna ding mipui hriet bera infuina dan, nu le nau hriet loa infuina thuhai mi pe laktu kohran local board ṭhuoituhai chunga lawmthu ka hril sa bawk a. Chun vawizan hin rawngbawlna channel dik um tak tak local board le local suma department mi buotsai pektuhai po po chunga lawmthu ka hril bawk a nih. Chun hi lai Rengkai local-a rawng ka bawl hun sunga rawngbawlna hrat taka ka fe theina dinga mi lo guide-tu le mi ṭhangpui hlaktu vawizan hin DS-hai pahni an um hi lawmthu ka hril a. DS-hai pahni kei kela ka chunga DS sin lo thaw. A hmasan Reverend Thangchawilien ei ni lai la, mi thar ka ni lai khawma hi lai field-a, hi lai sunga rawngbawl dan dinga advice mi petu chunga lawmthu ka hril a. Chule a hnunga ADS chel lai mek Reverend Niropa rawngbawl dan ding lampui thu ṭha tak takhai min fuitu chung khawm lawmthu ka hril bawk a nih. Chun vawizan hin ṭhen thei le ṭhen thei loa inthlana le inzawma thil pek dik um tak tak le thu ṭha min chatu tak, thu ṭha tak tak min chatuhai in chunga lawmthu ka hril a nih. Lalpan a let tam takin malsawm sien la cheu. Ka hnunga rawngbawltu lut ding hi kei ka neka lo ngaina, kei ka neka lo chawimawi a, rawngbawlna thiem taka lo thawkpui dingin Pathien hmingin ka fiel cheu a nih. Le ka chena khan dik tawk ka ta, Pathien thua tum mawl mawl ei tih. Vawizana Pathien thu ei tiem le inzawmin ei thupui hmana dinga ka suklang nuom chu i silfen mawi takhai kha, i silfen mawi takhai chu inbel rawh ti hi vawizana ei thupui ding a nih. Silfen mawi ti hi Pathienin hla mi pekna hin silfen hi ka lo sam rawn ve khawp el a, ka ngaituo let, ka ngaituo let chun silfen lo poimaw zie hi Genesis ei en chun Pathienin mihriem a siem hmasa tak Adam le Evi kha saruokin a siem a. Saruokin mi hmel reng reng khawm inhriet ngai naw a ni ding chu, inzakna chang reng khawm an hriet naw. Nisienlakhawm silfen bo an um lai khawm khan mawi taka lo um dan thei lo am a nih. Nisienlakhawm vawisun ni hin eini tulai ni hmuna ding hin mi tam takin silfen insing an hak ve nawk ta. A ṭhen chun an bil insing ta lo a, a ṭhen an bil insing ta lo a ti thei khawp hi a um nawk ta. Chuongchun silfen hi vawisuna ding chun chuong a ni lai zing khawma silfen bo a mi hi khawlai lama fe nuom ei ni lai chu ei lo phak nawh. Ana chu ram changkang a dam hmun changkang ei fe chun silfen nei loa inlawm lawm khawm hi an um nawk ta pei. Chu lai chun ei silfen hi a lo poimaw khawp el. Kei khawm vawisuna meeting ei leng lai khawm ka ngaituo, ka ngaituo le ka lungrila inlang rawn chu kei le kei hin nal hi kan ti ve em em a nih. Mawi hi kan ti tawk ve a. Tum khat chau ding chu ka tum khawm mawi tawk a nih, ka ti bawk a nih. Chuongchun zakuo haka necktie ka awrh lem chun nal hi kan ti tawk a, kan nuom le kha midang khawma ṭha mi ti sa hi mi ding ka ti hlak a nih chu. Chuong khawp hi chun Lalpan kei khawm a mi tuom mawi a. Ana chu vawisun hin hi ka silfenhai thei ni. Ei nei ang tawk seng sukfai a, mawi tak le lungawi taka ei tuomna hin a mawi a nih. Chuleiin chun silfen hi a lo poimaw tak zet a nih. Tulai fashion an changkang ta a. Nunghak leng hmana nupuihai hin lal lem ta mani aw ti thei khawp hin um a nih. Mo lawm ni dam, annawleh iemani conference ni tu dam en khat chun ei nal dam hi hril a phak ta mani. Chuleiin chun ni khat lai khan Rengkai a khilai khin HSA hai program an neina an mi fiel a, hun an hmang a. Ei hang en chun, nunghak hmelṭha tak tak dam, papui hnung fe fena chi naw ding tam tak um a nih. Hmelṭha tam tak le silfen an inchei chu design an fa, a nal dam hi, tu party dam an ei lei tei li, tei li te ni. Chu khawp hi la ṭha em em hi an tam a nih, ei fashion sang ta. A hmel sie khawp ei um thei ta naw a, a hmel ṭha bik khawp ei um ta naw, ei ṭha tawk seng mani tawk ei. Ka ruolhai khawm a ṭhen ka lo hril ta naw ang khan, thina thlamuongna nei, thi thlamuongna nei deu ei lo um ve khawm a, ei ṭha ta tun chu ka ti nuom a nih. Chuleiin chun ei tuom le par ang hin ei awi seng a nih. Nisienlakhawm unauhai, vawisun hin ei silfen mawi tak ei tuom lai zing hin, ieng ang silfen am ni ka ta vawisun a ei bel ei ti hi ka hriet sa nuom a nih. A dang le bik kha, silfen mawi saruok a um lai khawm a, an saruok nina kha suok leia suksietna um khawm an chu mawi takin an um a. A dang khawm a an nuhmei Evi Lalpan a pek lai khan lungawi takin a hmu ve a, hmelṭha takin a hmu a. Lalpan a kawppui dinga nuhmei a pek chu khan a lungawi em em a nih. Vawisun hin unauhai hi, Pi Vani hi a hung khawm a. A upa tak a na chu mi la ngaizawng ding ta a ti ka ti. Vawisun khawm khan thu ropui tak ei ni lai hin a nih. Zan khan ni khan khan subject ka pek che a nih, sermon subject ding a ti a. Chu sermon subject dinga mi pek chu silfen hi a ni nih, ṭhui lo zakuo ti kha a nih. Chu chu leiin chun vawisun chu ka them net ding a hung khawmna leiin. Chuleiin chun silfen hi vawisun hin tar hnunghai khawma mawi em em an thung chu a mawi. Nisienlakhawm ei en chun, ei lekhabu ei Bible en chun, Adam le Evi silfen ei en chun, saruok a um laia mawi taka Lalpan a dit dan ang taka siem ni ei siem lai khawm, suol Pathien dit naw zawng an lo thaw ta leiin, an saruok nina chu an ni le an ni khawm inzak hrim an um nei ta ta el. Chutaka chun Genesis bung 3-na chang 7-na tieng pang khan en chun, Adam le Evi kha suol leia, suol leia mi kut a hmang khan, saruok an ni ti an um hri ta. Lalpa Pathienin an kuoma a fe ni khawm khan lo inzak ta. An ni le an ni khawm an inzak ta. Chutaka an silfen, annawleh an silfen ding chun theichang hna an inṭhui mat fawm a nih. Chu theichang hna an inṭhui mat fawm chun, an saruok nina chu an tuom a, an intuom mawi ve ṭawk ṭawk tum hlak a nih. Vawisun ka ngaituo a suk sei khawp el, tawi deu hi ka ti chu ṭha naw. Chuleiin chun ka ngaituo sei tak chu nang le kei hi, ringtu kalsuol ni hmang mek hai hin, ei ni tin hi an silfen a mawi bel ve tum ding ti hi ngaituo sei tak mi siem pek. Rengkai ka hung lut hmasa taka, rawngbawlna hun mi pek hmasa tak zan khan, ka Pathien thu hril ve na hi ding ka thupui kha, mihriem ni mei enin rawng ka bawl tum naw ti kha ka thupui a nih. Chung tienga Lalpa Pathien mit chang enin rawngbawl ka ti kha ka thupui a nih. Chuleiin chun kha sermon thupui pit, pulpit tlanga ka hril kha, Rengkai kum 3 sung kan sung ka thupui thuruk a nih. Kum 3 sung kan sunga ka rawngbawlna ka lungril sunga ka thupui lien tak chu, mihriem ni mei enin rawngbawl naw ning a. Hotu suklawm tumin rawngbawl naw ning a. Ṭhuoitu suklawm tumin rawngbawl naw ning a. Lalpa van Pathien a lawm chun Lalpa ṭhuoitu hai min suoi ti hi ka chang chawi ve a nih. Chuleiin chun unauhai, vawisun hin mani ṭhui mawi tumna silfen hai kim tak a um. Ei ram Pathien thu an sang taluo tak. Ei Kristien nina an sang taluo tak. Mani tuom mawi tumna silfen hai khawm vawisun hin pha ngei ti. Chuleiin chun unauhai, vawisun Adam le Evi hi en chun, theichang hna intuom mawi tum de hai sien la khawm, ni khat khawm a dei chang ngai naw theichang hna in. Chu theichang hna chu an that leiin mihriem ta dingin sawl a um. Mani intuom mawi tumna hi, mani intuom mawi tumna silfen hi kim tak um el khela, mani ta dingin a um a sawl. Ani chu ani ti hmang hmang ding a nih. Pathien thu ni sien la, kohran ram ni sien la, Lalpan hril ding a pek chu huoisen takin puong suok pei ei tiu. Chu chu ei ramin a mamaw kan nawm a nih. Ka lawm em emna chu, Rengkai ram ka bawl hun sunga, hieng ang lawma Lalpa ram hmangaina le mi lunginsietna a mi Rawng tlung taka ka zu bawl thei dingin mi ṭawngṭai pek el pek a. Advice nasa taka la mi pek a nih. A la chu ka lai hmun hai la fe ding kha na. Ei u, ei u pa la san bang lo mi sei sak a. Lai thu i thu ka. Chi le kung lai hmun lam tang san ding ni ta, lam chi lai hmun hai la i fe ding. Chu taka chu. Vawisun kohran tieng kula ṭhuoitu dang dang chau ni lovin. Social activities a dam, an lo khawtlang thil a dam, chuong zawnga min fuitu ka ina mi tungdingtu um rawp hi mak ka ti. Lalpa an ka sum na ni na ina mi bang a tum aw ti ngaituona sei tak a mi siem pek. Zani chen khawm khan, kohran member ei ni ei kohran sunga mi ni kher lo khawm. Rawngbawlna tieng ka fe ding le zon khawtlang mi zie dan. An lo le economics mi zie dan, a ram leilung mi zie dan, mi la advice a, mi la lungchiltu um rawp el hi mak ka ti. A ropui ka ti bawk. Chuleiin chun vawisun hin ropui ka ti em em na chu. An ka sum hai a ban. Hlim le lawm takin mi lo hmu tum an ti ka hriet hin lawm um hi ka ti bek bek ka le. Ei unau kohran dang ṭhuoituhai, mi la tun fangna a. Thu mi hoi ka an mi hril sawm chu. Ka lawm em em a, nakie va ei nuhmei pathumhaiin chi ropui hla an sak kha. Hi hla phuoktu hi an ka sawm hung ding an ti a. I hriet laka man ta lo dam ni awm ei kohran dang, ei kohran unau chanpui. Ṭhuoituhai pakhat. Hre ngei lo ning lam a hung ding pa hi maw, pali deu. Sa vur el hung ding ka lo ti pek. Ka tum pha chu. Pherzawl kan tum phut lim khan, Pherzawl kan posting khan. Ka pa hai kan upa i man chen kan um khan, Pherzawl hai. Ka pa ka pastor sawn a, kei a naupa mi sawn. Ka ngaituo, ka ngaituo a. Iengtin am ka zu fe pei ding chu ka hriet naw, nakie hril sei ka lu pal ka ta ni pei hril ka ti. Chu na kan ko ka. A dang le FD khawm chu. Anni silfen ṭhui model chu Lalpan a hmangaihai leiin. Chuong ina nun sawm a phal pek naw leiin Genesis bung 3 chang 21 a ding pang ka ren chun. Lalpa Pathien chun Adam ta ding le a nuhmei ta ding chun savun chakuful a siem pek a, an hak ding Pathien ropui raw se. Mani ṭhui ma tum chun damna tu ti awm zo ta naw leiin. Lalpan damna mihriem ni kha mihriem siemhai chu. Hmangaina silfen mawi an siltir Pathien ropui raw se. Nang le kei chu silfen mawi an siltir. Savun chakuful ṭhui lo sabu Lalpa ka siltir bawk chu. Keng naw a nei naw a, a hak thei naw naw a, an zak naw naw. Chuleiin chun unauhai, vawisun hin, ka nuhmei ngei khawm puon ṭhui lo thiem ve ta. Kamis a mi ṭhui pek chu kan insum sen fa. A puon ṭhui thiem phut lim khan, ni hni vel chu, moral ti kan inthak tum a nih. Zakhum ṭhui a, a dar a ṭawm ka ti le, i ti tui ta lu mi ta, a ṭawm ka chu. A kini pu dan a kar a hla ka ti naw pa. Chu zo chu kan insui khat va. Taksa mawi dinga silfen an ṭhui pek khawm hai chu intar hun naw um thei. Nisienlakhawm Lalpan silfen mawi mi ṭhui pek ruok hi chu. A ngur an ring hausa le, ka sir ka thei le, mi hausa le ei rengin Lalpan min kengtir naw ni. Chu silfen sunga chun nang kei Pathien ta loin. A tum te, a tum chim deu le, a tum lim deu hai khawm a mi keng vong. A hak min ta khawm hai ta mi hak thei. Chuleiin chun unauhai, Adam kuoma silfen a pek hi. A nuhmei le ta ding, ti ta dinga silfen, savun chakuful a pek hi. Ieng am a lo intir a, Lalpan Adam le Evi kha. Lo suksuol hai sien la khawm, lo bawsie hai sien la khawm, Pathienin ama ang sunga thil lo rak suk sien la khawm. Hmangaina a rak lum nawk thei dingin, hmangaina in silfen mawi a hak ding Pathien ropui raw se. Chu silfen mawi ngei chun nang le kei hi, Lal Isu Kristan sandamna kawrfuol a mi pek ding entir a nih. Chu sandamna kawrfuol a mi pek ding lo entir lai chun. Chu Isu Krista ṭhui lo zaku ngei chun, Krista thisen chun nang le kei hi vawisun mawi tak a mi siem. Chanchin Ṭha ei rama tung hma khan. Kum 1910 lai khan sawi bawla Chanchin Ṭha ei nei a, ei hung tung a. Chanchin Ṭha hung tung hma khan ei pi le ei puhai khan dil mang che kan kua. An dil mang che thaw ni kan spare nei nung ne. Nisienlakhawm unauhai, vawisun Chanchin Ṭha hung lut chil ta ri. Vawisun economics ta khawma ei changkang a nei kan hi. Pathien tui cha lo ka ṭha cher cher te aw, kei khawm. Pherzawla kan lut lai le chun ka hmel ṭha suk ta. An lo khawm kan lo, kan lo. Ro si ka. Dik tak a nih. Ka pu khawm hin dik deu a ta. Sen khawm kan fe thau ta te aw mi ta. Ana chin bek bek ang fa bik chun dal me bak ang me bik chun. Chanchin Ṭha zarin ka thau ka ti chun. Ka kawr nawk pha pha le chanchin ṭha ka kawr ka ti nawk ding kei chu. A buoi bek bek. Lai hi, Lalpan mi ti dan a mil ding a nih. Buoi ding a um nawh. Ei unau tu tieng ka hriet nawh. Ei di style hi ei inchar ding chu. An ti, an ni ding, an ram tieng deu a, zan khan nunghak tlangval hai lai ka ti na. Semi vai ram a fe ding ka ti. Vai ram tia. An ṭawng dan, chi dang dang ei ṭawng dan, an lo hawng lo ma ta. Ei di style ṭawng mak deu a mi hril ti ta. Ni khat ni khan dictionary ka en lo um chu ti. Ama hi Hmar ṭawng thiem naw lo, ei ti nung vang vang a chu Hmar ṭawng a hril ding hril le. Eini zingkar ei thaw a, ṭil sum tam tak sum a hung hai hi. Anni chun sum phai an ti naw. Eini phai sum ei ti kha. Ana chu ei dictionary, Bapuin dictionary siemna kha ei chu lo um ve ta lo. Sum phai ta, eini phai sum ei ti a, liel hau ro hai chawk kha na kha. Ei subject lut naw kei ti. Chu ngei chun Adam le Evi chu sakawr chu fuol an hak ta. Lalpan a mihai a sandam ding an en lo tir ni. Chuta chun Genesis a bung 3-na ei en chun, vawizan unauhai, ditsakna kawrfuol Lalpan min hak tir ta. Chu kawrfuol a min hak tir ta chu Genesis bung 37-na khan ei en chun, chang 10 ei en chun, Jakob chu a pa kul chamna Kanaan rama chun a um ta. Hieng hi Jakob thlahai chu an nih. Joseph chu kum 17 a niin, a unau, a uhai, a pa nuhmeihai, Bilha le Zilpa naupasalhai le ran ruol an um ta. Joseph chun an sil thuk chang chu a pa kuomah an tlun ta a ti. Ka ngaituo a, Joseph hi mi ṭawng thei deu ning a tih. Mi lawm hrat deu ni ka ring chu ti. Ka naupa Oni hi prek a va tuah ni khat ni khan, an miss nu kuomah Oni hi in a class a promotion thei ni khat a, promotion thei em ti chu. A ṭawng ṭha thei naw a ti le in a va hril ve mani. Ana chun hotun Oni ku hi mi lawm a hrat ta lo ti chu. A ṭawng thei naw takin mi lawm ti chu. Ni khat chu ka va ṭhuoi a. Ei local secretary Activa ka chawi a, ka va ṭhuoi chu. Papa, ama chu thaw ei deu school-a chu. An hung tuan hi, hi an hung thaw tir a, kan bul an tlung hma kha chu a lak ngai. An ruolhai an tang hma a tlan ngai. Don't run, don't run a ti a, a ṭawng thei ve tho. Hmar ṭawng ka bik awm tak le hin ṭawng a bik naw le, na naw ka ti. Chu lai chun a hung tlung chun, iem a hril ka chu. Papa, Patrick push me, a lo ti chu. Ka ngaituo ka naupa khaw lai lai sa tu hi man ka hril naw. Iem a le ka ti chun an miss nun, a ruolpa Patrick-in a nam a ni kha, a lo ti chu. Chu chu Patrick push me ti kha, ka zuk man el thei naw. Mi hril rawn ka lu zingkar in hma takin a meng phat chu, parda hawng a ta, "Papa, say good morning," a ti. Sap ṭawng hmang ve ta ni chu. Ana chu hotunu, Oni, mi lawm ka lo ding aw, mi report thaw ka lo ding aw, ta a report ta ngai naw ti chu. Vawisun Joseph hung ka ngaituo chu mi lawm hrat tak ni ka ti. A uhai thil ṭha naw thaw chu a hmu a, a pa kuoma chun a hril sawm hlak a nih. A pa kuoma chun a hril sawm ta a, chu chun a pa chun Joseph chu a unauhai po po le kan ti sak le man Pathien ropui raw se. Vawizan unauhai, ei thil ṭha naw thawhai po po khawm i ti pui ding am ti hi a hung chuk ti hi ka ti. Pathien rama khawtlang le insuo a ni sien la. Kei khan ka naupang lai khan, thing le ka naupang lai tina a nih. Chuleiin chun ka uhai hi, ka u ka chung taka mi pa le kan kar kum 7 kum 8 dawng a nih. Ka uhai thil ṭha naw thawhai ka pa kuom ka hril ve hlak a nih. Ka report ve hlak, ṭawng thei ve ding reng chu ka lo nih. Chu taka chun Joseph khawmin a unauhai thil thaw suol po po chu a pa kuom a hril. Vawizan unauhai, Joseph-in a unauhai thil thaw suol kimchang takin a pa kuoma hril ang hin, ei insung a ṭhat dan a indik tak ang chun ei pa kuom inpung ngam ei tiu. Vawisun ei rama ei khaw sunga, annawleh ei kohran sunga thil ṭha naw, thil indik naw um khawmin, tum mawi tawk tawk tum, hril mawi tawk tawk tum tina ram hi vawizan Lalpan a dit ta naw. Chuleiin chun unauhai, an dik naw chu, a mawi naw chu, hming situ chu sing an hmu raw se. Pathien ram la dinga ti tak naw chu hming si pei raw se. YMA hman a suk hming si na mai ni. Vawizan unauhai chu taka chun, Joseph chun a pahai kuom, a pa kuoma hril. A unauhai chun a hril ke la chun, Joseph chun a nau danghai po po nek, Joseph chun a nau danghai po po nek chun, a pa Jakob chun a hmangai reng ta, a lungsiet ta. Chu taka inthok chun ditsakna kawrfuol, rawng chi dang danga ṭil mawi taka ṭil chu a pa an hak tir ta. Vawizan unauhai, Lalpa Pathien kuoma hin, Lalpa rawngbawlna lam chunga hin, nakie vai ni hma hmasa khan, Lalpa rawngbawlna lam chunga hin, dotu an tam voi le chang hin, ka ta dinga ṭha ka lo sawnhai khan sak hmel si po man lo ding. Vawizan unauhai, rawngbawlna lam chunga mi hin, pi Vamin, Pastor pa, kei chu rongbawlna lam tlung ka ti phal lo, a ti ni maw. Rongbawlna harsatna lampui ka ti lo, an ti ni. Lalpa rongbawlna lam tlunga hin, voi le chang ei ta dinga chang a ei ngai hai ko ko khom, mi suksitu le mi dotu a sak bek sin khom in chang hlak hai sien la khom, ei kuoma Lalpa um tlat chun Lalpa an sa ve. Silfen mawi min hak ti lo, ka ti, Pathien ropui raw se. Nang le kei vawizana hin ei fe khawmtuhai po po hin Lalpa Pathien kuoma ei inlawi phak chun, en nuom mak tak um a ta, hril nuom mak tak um a tih. Vawizan in sak bek sin khom ei ti hai po po hi Lalpan la la ki pe ka ti. Hi hai po po Lalpan vawisun in khawvel dam lai le hmang sun a um ding reng a sin. Nisienlakhom hi hai Lalpan lal bu ser suktu dinga mi ser sukna lo ni tak. Joseph chanchin hi en veng veng la chu ta chun hui ding bang khan. A pa zakuo fun an hak tir char le inruolin a unauhai ni thi kha a chunga ro ṭha hrim hrim an rek ta. Vawizan unauhai, Lalpa disakna changtuhai, dem sien a ta, hril sien a ta, dotu an hram ve hlak a nih. Nisienlakhom unauhai, ka ram an hning a. Ka changtir Lalpa ram chen ka kei chu kan hning naw ta ka le. Kan hning naw ta ka le, ka thlarau nun hi. Ka thlarau hin Lalpa sak hmel a fie tlat a. Chuleiin chun unauhai, ka ring Joseph khom a tawp, a tawpa ding chun a unauhai kuoma lal bu ser suktu dingin Lalpan a ser sukna lampui lo ni ding. Chuleiin chun unauhai, harsatna dam, beidong neituhai po po hi i ngai, ei ngai lo ding ka ti ngai lo. Hi ngai le hung tawl el naw ei ta. Lalpa nang le kei hi a mi ditsakna kawrfuol a min hak tum lam ti hi le ni. Chu hun lai tak chun Lalpa lal bu ser suktu dinga a mi tirhai a nih. Ka ni tin nun hmang a va harsa de. Chawl le mun zai le ka rel thei naw. Sahu le ni tin le min hram tum hlak a. Nisienlakhom Lalpa ruok chu mi thlamuong hlak a nih, Pathien ropui raw se. Chuleiin chun unauhai, hi taka hin ieng ang sahu le min hram tum hlak hai sien la khom, ka Lalpa ruok chu mi thlamuong zing hlak a nih. A chang thumna khan, a mak ngei maw Pa, i remruot dan hi. Hringmi na hin hrethiam thei naw sien khom, lal bu ser suktu ding u le nauhai laka lal bu ser suktu ni dinga i lampui ruot a lo ni em si ni. Joseph le u le nauhai ta dinga, ta ma pu tu dinga Lalpan a lo ser sukna lampui ni lem te ni. Chuleiin chun zawlnei Isai 52 ni lem chun, Aw Zion, harh la, harh la, i vang ai bel ro. Aw Jerusalem khawpui inthieng, i silfen mawi tak chu inbel ro, Pathien ropui raw se. Nang le kei Jerusalem, Lalpan a chengna dinga min din ta, in pakhat a ram mi ṭhuoi lut ta, Lalpa le in pindan sungril Lalpa mi ṭhuoi lut ta hai chun, vawisun ei silfen mawi tak mi suksiet pek tum hlak hai sien la khom, Lalpa lal bu ser suktu dinga mi ṭhuoina lampui hi tlu en naw sien la khom, awl ai naw sien la khom, vawizan unauhai, ei silfen mawi tak hai inbel thar ei tiu a. Ei silfena thil ṭha kai hai po po thim fai ei tiu a. Ei silfena thil ṭha naw hai po po sawp fai ei tiu a. Lalpa silfen inthuom thar ei tiu khai. Silfen hi ka lai ti chun ringtu nuna hin, unauhai, Krista silfen mi an ti naw chun, tu naw chun, vawisun ka hril sa, Lalpa rongbawlna lam tlunga hin mi dawizep ṭhang an phal ta. Ringtu nun hi pasalṭha ram a nih. Pasalṭha ram a ni leiin, lam ṭhum tina sul lo vang hlak an ta. Commando a thisen kung sin kir an rel naw, Pathien ropui raw se. Vawizan hin unauhai, lam ṭhum tina sul lo vang hlakin, min ṭhi vel hlak hai sien la khom, commando a thisen kung sin kir an rel naw leiin, Lalpa rongbawlna lam tlunga hin nang le kei huoisen taka fe ding Lalpa a mi ko. Chuleiin chun nang le kei hi insuk thar ei tiu a, insuk hrat ei tiu a, vawizan unauhai, ieng am a na ei hratna, ieng am a na ei silfen, Lalpa Pathien chanchin ṭha, Pathien thu tak ei silfen ding a nih. Ei hratna ding chu Isu Krista chanchin ṭha a nih. Chu silfen chu inthuom ei tiu a. Krista silfen in mi an thuom ta naw phat phat le, hming sietna dam, an nawk chauna dam, kut zoina dam, ke zoina dam a tlung hlak a nih. Nisienlakhom unauhai, Krista silfen mawi taka mi an bel phat chun, a ni tin nun siem thar um nawk a. Ei Pathien thuin kan pu tieng mihriem chu hung til til sien la khom, kan sung tieng nun ruok chu siem thar um nawk a. Hi hnuoi taksa hi hung rawp til til in chau hlak sien la khom, sung tieng thlarau nun hi Lalpa mi siem thar pek nawk a nih. Chuleiin chun vawizan hin nang le kei hi Krista silfen ei inthuom chun ei sung tieng nun siem thar um pei a tih. Vawizan hin Rengkai Western hai hi hmu za tam tak ei ṭhe ding an ta. Ṭhena bi chu kan zawt ding a nih. Hla siemtuhai, hmu za tam tak kara ka nunpuihai, nghil ni um naw nih, ti a rawn zawng ang el hin, vawizan hin hniel ding naw min tih. Lalpa Pathien rawngbawlna ngaia ka chunga in rawngbawlna hai po po hi hniel ding naw ni. Nisienlakhawm, kohran le Pathien lo rawngbawl ei lei. Nangni hmun ang kei ka hmun ei ti ding. Nisienlakhawm unauhai, vawizan hin hi lai hin rawngbawl ka um ta hai le, la hung ding pei hai chu ta. An lo kohran mipuihai rawngbawlna lam tlung pei hin Setan hmangruohai po po sie ve ei tiu a. Silfen pilvut hai po po, kawrche thil hai po po sawp fai ei tiu a. An lo ei dinga khumna hai po po sut thlak ei tiu a. Ei ṭawng ding Pathien thu ni dinga hril tak an lo la dam. An lo thil tak i thu dik chu, thu dik chan lo la thu dam. Hi ang thila ei ding mi pek pek tu le ei hun mi chang pek tu hai po sut thlak ei tiu a. Krista silfen inthum thar ei tiu hai. Chang hnina khan, Aw Jerusalem, pilvut i kai kha inthing rawh. Tho la, ṭhung rawh. Aw Zion naunu, sala um. I ringkhumna hai kha sut rawh tiin, Zion naunu, vawizan hin tho suk la. Mi ram ei leina, mi ram ei tinam, ei tin kan hai bang zing ei ta. Vawizan ei ram delna hmun ngei hin nang le kei, i sirna taphawt le ka sirna taphawt ei ram a ni ding lai hin, ei tin kan hai kei suk ei tiu a, mawi ropui tak le Lal Isu Krista ram hi bawl ei tiu hai. Ei silfen mawi tak hai mihai inhnar dingin silfen inthum ṭan ei tiu hai. Vawizan ei silfen mawi tak hai mihai an hak ve chak theina dingin, ei silfena pilvut um hai, ei silfena pilvut um hai thim fai ei tiu a. Rawngbawltu ka nina zawna mihai ka silfen an hak thei nawna dam. Kohran ṭhuoitu ka nina zawna ka silfen mihai thei nawna dam. Department ṭhuoitu, kohran member ka nina zawna ka silfen mihai thei nawna dam po po. Vawizan unauhai, thim fai ei tiu a. Ei silfena pilvut hai po po thim fai ei tiu a. Krista silfen mawi takin inthum ei tiu hai. Zana um ni lo, suna um angin mawi takin ei tiu hai. Tukhawm hur le inhmang um lovin, Lalpa thua inthumin vawizan um ei tiu hai. Indikna lal hmang chu ei ram lal hmang ni sien la, Lalpa le kohran ta dinga damna tlung inthum kung suok a. Ei silfen mawi hi mihai hmu hoi a khawm mawi taka an lang suk pei theina dingin Lalpan a thu mal mi sawm pei raw se. Amen. Ka hun tawp tak zan a ni. Kohranhai ta ding le kan thlana che le zing Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka ni. Hmangaina le lunginsietna sik kan Pathien, vawizan hun chena i ropuizie mi ta kan pek a. I hmangaina thilthawhai mi pung suk pek a, lawmthu kan hril che. Lalpa, kei rawngbawltu tling naw tak ni lang khawm, i silfen mawi taka i hming thum nei ka mawi thei ti ka hriet, lawmthu kan hril che. Aw Lalpa, kum 2023, January ni 15, hi lai hmuna hin rawngbawl dingin mi ṭhuoi lut a. I mi inthumna le i mi umpuina hai po po leiin lawmthu ka hril che. Aw Lalpa, kha kum thum sung khan i rawngbawlna lam tlung hin, Lalpa, i rawng ka bawlna zawna Western Kohran member le Rengkai khaw mipui le, Lalpa, hi rawngbawlna hi phak tak tak hai chunga an natna ding dam, an lungril nat zawng dam, an lungril khei zawng dam, Lalpa, ka lo hril le ka lo sam um chun, vawizan hin Lalpa, nangma ngaidamna thu mi puong pek la. Aw Lalpa, hi hmuna hin i chanchin ṭha nangman hril lut thar ding ka ngen che a. Aw Lalpa, chu khela chun khang ang chena ropui taka rawngbawl thei mi siemna hai po po leiin lawmthu ka hril che. Vawizan, aw Lalpa, hi kohran nangman suksan naw la. I rawngbawltu Pastor Samuel hin suksan sien la. Thlarau Thienghlim, Lalpa, nangman suksan ngai naw la. Aw, bel thienghlim mihai ta dinga fak ta dingin Lalpa, hi kohran siem thar ding ka ngen che a. Lalpa, hi kohran in sahriet ropui taka lo sum siem thar ding ka ngen che. Lalpa, ka hnunga rawngbawltu ding khawma rawngbawlna hring taka nei ding ka ṭawngṭai pek che a. Aw Lalpa, hi hmun ngei hin nangman hmang thar la. I mihai ta dinga malsawmna dam, Lalpa, i mihai ta dinga harhna dam hung suk ka hmang dingin vawizan ka ṭawngṭai sa bawk a nih. Aw Lalpa, chu khela chun hi lai taka hin Lalpa, unau hmangaitu tam tak hai le hin inṭhe ka ring lang khawm Lalpa, nang i hmun kei ka hmun kan ti kha. Lalpa, rawngbawlna hring tak ni mi kei ko ki se ki ko ngen che. Aw Lalpa, vawizan i thu kei tarlang a, i thu ropui tak el silfen mawi min beltuhai kei tarlang a. Aw Lalpa, Krista silfen inthuom a, i dit naw zawnghai chu i dit naw ni zie hril ngam a, i dit hai chu i dit a ni zie hril ngam thei dingin Lalpa, kohranhai mi sukhlak tak ding kong ngen che. Aw hallelujah, Lalpa, ropuina le chawimawina ka pek thar che a. I mihai Lalpa, thlaraua chauhai kan thar la. Thlarau mi le chauhai Lalpa, nangman thaw thar la. Taksa hrat nawhai chu Lalpa, hrat ei tum tir thar la. Aw khai Lalpa, i van mana hai Lalpa, nangman kohranhai chawl in Lalpa, i tum ṭawngṭai sa bawk a nih. Aw Lalpa, hi lai rawngbawlna hi nangman sukdam thar la. A ni le Lalpa, hi lai hmun ka suksan hnung khawma kohranhai Lalpa, taksa le thlaraua mi malsawm tam tak an dong ri hi nangman min hriet tir pei ding kong ngen che. Hi kohran Lalpa, nangman siempui tir pei la. I mihai ka invaihai tlan lut a, fahra le retheihai tlan lut khawma Lalpa, hi hmun hi damna hmuna nangman min chang tir a. Lalpa, hi lai hmuna rawngbawlna nangman sukdam pei tak ding kong ngen bawk che a nih. Lalpa, hi hmuna hin inremna dam, inhmangaina dam, inlainatna dam, inlungsietna dam nangman sukpung pek la. Lalpa, i van mana nangman intan tir thar la. Lalpa, Kana khuoa inneina, Lalpa, sahring nangman sukpung pek ang khan i thuhai sukpung pek a. Ropui taka nangman inpuong dingin, Sandamtu ropui Lal Isu hmingin ka ti che a nih. Amen.